Madam, misie, bonswar, bienveni dan sa zournal an kreol la. Plis ki 40 proze prive pou enn anvlop de 110 miliar de roupi lor 5 an finn pas an revi par High Level Committee lor bann investisman prive, enn reynion ki finn prezide par Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Se aswar ki Dokter Navin Ramgoolam pou kit pei pou New Delhi. Avion anbilans de lakonpagni SpiceJet finn kit laeropor Chennai 14h30 e li finn aterir Moris 18h30. Ashita Abilak, li nouvel konseyer de la minisipalite de Curepipe. Bann konseye vilazwa sirkonskripsion nimero 10 finn reynir pou demanti lor enn lartik ki finn aparet dan enn zournal kotidien yer. 40 personn finn resevwar zot sertifika OSWTS, Teacher of Swimming and Water Safety, dan Côte d'Or zordi. Lepouz di Premie Minis Kobita Jugnauth finn koz lor linportans pratik enn spor. An rezon Covid-19, bann Morisien zot invite a inskrir zot anlign pou pelerinaz di Bienheureux Père Laval. Enn pelerinaz ki pe koumanse azordi avek enn lames ki prezide par Kardinal Maurice Piat. Dan La Réunion, 12 pasian atin de la Covid-19 finn mor ant 28 out ek 3 septam dernie, tou ti aze de 65 an. A note ki finn ena 1300 nouvo ka dan La Réunion. Plis ki 40 proze prive pou enn anvlop de 110 miliar de roupi lor 5 an finn pas an revi par High Level Committee lor bann investisman prive. Enn reynion ki finn prezide par Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth dan batiman Trezor zordi. Ti ena bann manm de so kabine ek ladireksion de l'Economic Development Board e bann partener dan le prive. Anou get enn extre rekeyi par Valérie Kali. Le komite azordi, ki inn reyini sou laprezidans di Premie Minis, inn get preske 40 proze ki totaliz enn investisman danviron 110 miliar de roupi lor enn lorizon de 5 an. Donk, azordi, se pou pas an revi tou sa bann proze la, kot ena bann blokaz, kot ena bann permi ki bizin done, e osi ki bann fasilitasion ki le gouvernman bizin done pou boost le sekter prive pou kapav kontign investi. Se par exanp, nou pas an revi bann Building and Land Use Permit ki bizin issued, bann EIA license, bann proze kot bizin clearance o nivo di Minister di Ter e Lozman ou mem di Minister di Tourism, o nivo de infrastructure ki bizin met an plas. Donk tousala, se bann proze ki, avek le sipor di High Level Committee prezide par le Premie Minis, li fast track. Donk azordi, boukou bann issues ki nou ti ena, inn fini cleared. Se aswar ki Dokter Navin Ramgoolam pou kit pei pou New Delhi. Avion anbilans de lakonpagni SpiceJet finn kit laeropor Chennai 14h30 ek li finn aterir Moris 18h30. Bann otorite morisienn finn asire ki so transfer fer le pli vit posib. So transfer finn garanti par gouvernman morisien. Direksion Côte d'Or, dan Multisport Complex gramatin, ti ena enn remiz de bann sertifika a lintansion de 40 personn ki finn swiv enn formasion OSWTS, Teacher of Swimming and Water Safety. Zot pou kapav form bann zelev a lanatasion. Parmi bann personalite ki ti prezan, lepouz di Premie Minis Kobita Jugnauth, li finn koz lor linportans spor. Koyel Sitel e Jalila Asenali. Sa merkredi gramatin la, dan konplex miltispor Côte d'Or, 25 fam ek 15 misie finn resevwar zot bann sertifika. Zot finn konplet enn kour ki rekonet lor plan internasional ki apel OSWTS, Teacher of Swimming and Water Safety, enn kour ki ti antierman finanse par gouvernman australien. Haute Commission Lostrali ti ere pou soutenir sa program la atraver Alumni Covid Recovery Grants Program. Konn naze, se enn konpetans inportan. Sete inpresionan pou trouv reisit sa bann zenn la. Mo felisit gouvernman morisien ek bann minister spor ek ledikasion. Sa 40 dimoun la pou kapav par laswit form zot bann zelev a sa spor la. Obzektif, fer an sort ki tou bann zelev konn naze alafin primer. Kan nou koumanse avek kelke zekol, enn trantenn lekol, nou reysi etann se program de natasion skoler a tou nou bann lekol primer. Azordi, nou ena 40 sesion ki nou fer e de se fe, nou panse ki bann zenn, an sortan de lekol, pou kapav naze. Se enn survival skill e an mem tan, se enn mod de recreation ki extraordiner. E bann zenn, kan zot aprann lanatasion, zot devlop zot fizikman, me osi se enn social development, parski zot aprann avek bann kamarad. Lepouz Premie Minis ti linvite doner sa levennman la. Kobita Jugnauth finn tenir pou felisit bann partisipan. Li finn osi revinn lor linportans natasion, sirtou pou bann ki pli zenn. Swimming is first and foremost a life-saving skill that allows a child to stay safe in and around water, and it also has endless benefits. It is essential, according to me, for a parent to enroll his or her child in swimming lessons as early as possible. As parents, we all want to protect and support our children, and being a parent of three daughters myself, I have made sure my children can swim from an early age. Kobita Jugnauth finn osi koz lor bann relasion bilateral ant nou de pei. Se enn lien ki pe ranforsi ant le de pei e sa montre inpe a ki pwin Lostrali anvi ed nou, sirtou dan bann aktivite sportiv ki pe fer dan lepei. E le swe, se ki dan ankor enn ou de zane, tou bann zanfan lekol primer inn aprann naze. Anfin, mo pe rapel mo mem, Premie Minis toultan dir mwa li inn aprann naze dan basin Taylor Smith, kot dan dry dock Lepor. Be, zordi, omwin, bann zanfan pe kapav gagn akse a pisinn pou aprann dan enn lanvironnman ki sekirize e ki adapte pou aprann lanatasion. E parlan di Premie Minis, nou kone li finn aport so soutien a Dokter Ramgoolam, lafami Jugnauth. Li pa dan mo resor pou fer bann komanter a sa nivo la, me biensir, nou ena tou boukou de sinpati pou le Dokter Navin Ramgoolam e pou so madam Veena. Ti ena osi o program enn demonstrasion bann teknik lanaz ek sekourism. Proze Host Swim, li viz a ankadre bann zelev di milie skoler, sirtou bann ki an grad 4. 25 fam e 15 om finn forme lor sa proze la. Jalila Senali e Koyel Sitel. Lanatasion, li enn disiplinn sportiv, me osi enn exelan lwazir e remiz an form pou boukou. Bann lotorite pe fer tou pou ki natasion li inkli dan program skoler, prinsipalman pou bann zelev grad 4. Lankadreman pou asire par enn karantenn de coach ki finn swiv avek sikse enn kour Haute Swim Teacher of Swimming and Water Safety Course. Je pense que je pourrais aider les autres, apprendre les vraies techniques à tout le monde sur comment il faut vraiment faire telle ou telle nage. Il y a aussi les safety skills qu'on a appris. La natation, maintenant, ça prend une grande ampleur à Maurice. Donc, c'est bien de ce qu'on a appris, de repartager ça aux enfants et qu'ils transmettent ça et continuent. Et ça devient un héritage national. Sa program la, li kadre avek natasion skoler, li pou tous anviron 14 000 zelev dan 256 lekol primer. Bann zelev grad 4 pou bizin konplet 40 seans daprantisaz a lanatasion. On va rentrer dans toutes les écoles et aussi on va increase the number of classes pour chaque enfant. Ça veut dire que tous les enfants de Maurice auront accès à des cours de natation pendant l'heure de l'école. Ankouraz enn zanfan pou naze, se osi enn fason pou donn li lokazion pou devlop so bann konpetans fizik e sportiv. C'est un gros projet qui tient à cœur le gouvernement. La formation doit continuer pour les animateurs, pour les différents coachs, de sorte à faire que nos jeunes puissent bénéficier d'une formation de qualité. Je lance un appel aux parents de continuer à encourager vos enfants à aller pratiquer une activité physique et sportive pour leur propre santé. Apar natasion, bann zelev pou osi aprann bann teknik de sovtaz. Bann serser de Liniversite de Maurice finn fer konklizion lor trwa etid ki zot finn efektie lor lasekirite routier. Sa proze la finn prezante gramatin dan Caudan Arts Centre dan Port-Louis. Se enn etid an lign avek stratezi nasional lor sekirite routier 2016-2025, avek miz an plas enn Road Safety Observatory. Bann explikasion avek Manisha Juti. Traffic Management and Road Safety Unit ek Liniversite Moris inn sign enn protokol dakor pou enn etid siantifik lor larout ek sirkilasion routier pou redwir nonb aksidan. 5 mwa apre, bann rezilta zot la. Bann konklizion inn prezante par serser Liniversite de Moris. Au niveau du ministère, nou pou take on board sa bann konklizion, sa bann findings ki bann la inn arive la, pou nou kapav devise, desid lor nou bann policies, lor nou bann stratezi ki nou pou fer pou nou redwir le nonb daksidan. Ou kone, mo bizin dir ou, sa problem de road accidents la, sekirite routier, se enn problem bien konplex. Hein, ena plizier dimansion a sa problem la. E nou, nou ena enn stratezi, nou, enn road safety national strategy ki nou pe swiv. E enn de sa bann rekomandasion la, ti presizeman met sir pie sa Road Safety Observatory la. Bann sif montre ki ant 2018, 2019 ek 2020, nonb dimoun ki mor lor nou bann larout li 143, 144 ek 131 respektivman. Bann meyer pratik ek bann nouvo mezir reglemanter sekirite zot prekonize dan letid Centre for Accident Research and Road Safety de Liniversite Teknolozi Queensland inn kolabore a sa proze la. Anou fer lepwin lor sitiasion COVID-19 dan Moris. 201 nouvo ka asinptomatik de la COVID-19 finn anrezistre azordi. Trwa pasian finn admet dan lopital ENT. A se zour, 833 822 dimoun finn resevwar zot premie doz, alor ki 771 143 dimoun finn fini resevwar zot deziem doz. Se aswar ki Dokter Navin Ramgoolam pou kit pei pou New Delhi. Avion anbilans de lakonpagni SpiceJet finn kit laeropor Chennai 14h30 e li finn aterir Moris 18h30. Bann otorite morisienn finn asire ki se transfer fer le pli vit posib. Peyman pou transfer finn garanti par gouvernman morisien. Le dokter Zouber Jumai finn donn MBC enn deklarasion zordi Chez Adjuman. Avion anbilans konpagni SpiceJet finn aterir lor tarmak laeropor Plaisance ozalantour de 18h30 zordi. Bann otorite finn met anplas tou enn mekanism pou transfer Dokter Navin Ramgoolam de l'isolation ward a lopital Wellkin a laeropor. Pasian la finn kit le centre de santé de Moka sou eskort e finn ariv a Plaisance an mwin d'une demi-heure. De Moris, li pou akonpagne par de medsin, anestezis, intansivis, enn ners spesialize, e osi pou ena enn fami pros a li ki pou dan lavion. Konsernan peyman, Leta finn avans lasom, me nou finn pran langazman e le dokter, se so volonte ke tou seki inn avanse pou et repeye, evidaman, osito ki nou ena tou le kont an me. Le sipor ki mo finn gagne, mwa e mo lekip medikal, atraver tou bann depite, atraver tou bann manm di Parti Travayis, mem bann manm de zot parti politik, le leaders de zot parti politik. E mo kapav dir a tout lapopilasion morisienn ki mo remersie de tou ker tou dimoun ki'nn ed li, partikilierman le gouvernman e an partikilie osi le Premie Minis ki finn met so lefor personel osi pou donn nou enn koudme dan enn lespri patriotik, e mo remersie li. Pozitif a la COVID-19, Dokter Navin Ramgoolam finn admet a l'isolation ward lopital Wellkin vandredi 3 septam dernie. Kone pou fer enn avion medikalize vinn Moris dan kontex COVID, li enn zafer pa sinp, me touzour est-il ki sa premie avion ki ti sey organize par lantouraz de Dokter Navin Ramgoolam, sa pa finn abouti pou bann rezon divers e varye e esansielman administrativ, me erezman ke la Haute Commission indienne, Madam Nandy Singh la, ki nou bizin remersie, le Premie Minis Pravind Jugnauth e le gouvernman ki finn met tou an ev pou kapav reysi gagn enn avion zordi pou kapav transport lansien Premie Minis Navin Ramgoolam. E nou bizin dir ke le gouvernman finn met tou le mwayin an ev pou realiz swe di Dokter Ramgoolam, setadir al an Inn pou so tretman. Gouvernman finn donn le fasilite neseser, finn donn le garanti banker e finn osi efektie le peyman pou ki gagn sa avion ki finn ateri zordi pou ramenn le Dokter Navin Ramgoolam an Inn. E nou swet li enn prompt retablisman. Selon bann dernie informasion, lavion anbilans pou bizin fer eskal a Chennai avan d'aterir a New Delhi to dan lamatine. Lansien Premie Minis soufran pou transfere a All India Institute of Medical Sciences pou resevwar bann swin neseser. Ashita Abilak, li nouvel konseyer de la minisipalite de Curepipe, li finn pret serman zordi a lameri an prezans le mer Hans Marguerite e tou bann konseye ainsi bann depite. kouma Ivan Collendavelloo e PPS Soobeersing Dinnoo. Bann konseye vilazwa sirkonskripsion nimero 10 finn konvie lapres azordi o Lady Sushil Ramgoolam Social Welfare Centre dan Bel Air, Rivière Sèche. Zot finn reynir pou demanti lor enn artik ki finn aparet dan enn zournal kotidien yer par rapor a zot relasion avek le ministre de la Fonction publique, Vikram Hurdoyal. Zot finn kondann la mauvaise foi de enn zournalis an kestion. Mantasha Gourou. Dan sa konferans de pres la, bann konseye vilaz sirkonskripsion nimero 10 finn kondann enn lartik ki ti pibliye yer dan enn zournal. Sa lartik la ti pe fer mansion ki ena enn dezakor ant minis servis piblik ek bann konseye vilaz. Li fo de konstate seki finn pibliye dan sa zournal la, ki ena enn dezakor, sa nou dir li avek fors ki pena okenn dezakor ant nou, le 13 vilaz de nimero 10, avek lonorab Vikram Hurdoyal. Li tro fasil pou denigre dimoun, li tro fasil met tas lor dimoun. Me le kapasite de travay ki onorab Vikram Hurdoyal finn montre nou kom enn prezidan de distrik e ziska dernie eleksion kom enn minis de la sirkonskripsion, se du jamais vu. Vikram Hurdoyal, li pa interfer dan le rouaz de Village Council ou District Council, me plito Vikram Hurdoyal, se enn fasilitater antan ke minis de la sirkonskripsion nimero 10. Nou kondann lemo boykot, sirtou alegar de lonorab Vikram Hurdoyal, ki touzour alekout e li fer so devwar, li met li disponib pou resevwar tou bann sitwayin. Nou soutenir lonorab Vikram Hurdoyal. Bann intervenan finn osi koz lor bann diferan proze ki finn konplete e ki ankour dan 13 vilaz sirkonskripsion nimero 10. Dan kad pelerinaz Per Laval ki pe koumanse azordi, Per Laval ti konsakre so lavi a bann dimoun pov ek li ti devoue li a bann travay dedie a Bondie. Se enn devosion ki boukou dimoun ti et inspire. Candy Mangra koz lor bann mirak di Per Laval. Dan Port Louis, nou mars lor tras bienere Per Laval. Se dan sa lari la, kote lari Katedral, ki Jacques Désiré Laval ti pe zwenn bann ansien esklav. Tou so lavi, li finn konsakre li a Bondie. Kan Per Laval inn vinn Moris e pou li viv so apostola opre bann dimoun, bann nwar lepok, bann dimoun dan difikilte, li'nn fer enn kabann isi. La, nou pou trouv enn laport, enn replik d'enn laport ki li ti fer alepok. Koumsa, li tom lor sime e bann dimoun pli pros kav vinn ver li a tou moman. Si ena bien enn mirak ki fer nou pans li, se bien sa mirak la. Sete Misie Edgar Beaubois, ki ti enn gran accountant dan la propriété sucrière de Rose Belle. Alors, ce monsieur, c'est un protestant. E li finn gagn enn eczema. C'est-à-dire, au cours du temps, l'eczema la telman, telman agrave ki zot ti apel sa enn eczema purulent. Toultan, li ti bizin met enn serviet lor so latet, li ti bizin kouver so latet, kasiet so figir, parski li telman onte, li pe onte pou dimoun pa trouve kouma sa, li vinn defigire par l'eczema. E li rant dan kavern, moman done, zot, 10 minit, dan 5 minit, li pe fer lapriyer. So bann kamarad pe priye deryer li, li pe get koumsa. Li gete koumsa, si pena personn, li tir so soz lor so latet, so serviet, li poz sa sur le sarcophage du Père Laval. Poz sa lor Per Laval. Mo dir ou, en l'espace de 10 minit, 5 minit, so figir sanze konpletman. Li vinn enn lapo prop. Akoz Per Laval, konbien mirak finn arive. Azordi swar, MBC pe propoz enn emision spesial lor Jacques Désiré Laval. David Boudin pe revinn lor sa zom la e seki nou pe atann de li. Ki manke, ki bizin ankor la pou Per Laval vinn sin pou tout legliz? Alors, après la béatification, il y a simplement besoin d'un miracle. L'Église a plusieurs fois amélioré les procédures, mais cette procédure reste. Il y a quatre éléments incontournables. Le premier, c'est, comme pour monsieur Beaubois, instantané. Instantané. Total. Ça n'a pas été le cas, par exemple, pour la gamine qui a été guérie au moment de l'enterrement du père Laval. Demin, 9 septam, dat aniverser so lamor, bann ki kapav pou al depoz fler dan Sint Krwa. Ena pou kontign priye dan zot leker, la kot zame li ete. Le registre international préfecture de La Réunion finn anons dese 12 pasian atin de la Covid-19 ant 28 out ek 3 septam dernie. Tou ti aze de 65 an. A note ki finn ena 1300 nouvo ka dan La Réunion. Dan Lafrans, minis interyer Gérald Darmanin finn rehos vizilans lor prose de bann atanta di 13 novam ki pe fer azordi dan Paris. Prezidan lakour finn ouver enn prose or norm ek istorik. Anou al get nouvel letan. Antisiklonn o sid-est de Maskaregn pe mintenir bann alize modere lor nou rezion e li pe elwagne lantman. Aswar letan pou zoli a lexsepsion bann feb lapli lor bann oter. Demin gramatin pou ena lapli dan nor-est ek lor bann oter. Par ayer, letan pou zoli. Dan lapremidi, letan pou mi kouver lor parti est de lil ek lor bann terin elve pou ena lapli. Lamer pou azite odela de bann resif e pou ena bann vag a lord de 2 met. Soley pou leve demin a 6h12 ek kouse di soley li prevwar demin a 18h02. Nou finn ariv lafin de sa biltin an kreol la. Mersi ou finn swiv li. A tre biento.